Yuki Tokete, Mura Pai, no Kodomo Kana. Nieve que se derrite, un brillo claro comenzando a fluir junto a la orilla del arroyo, anunciando el fin del largo invierno. El aire del pueblo se llena de vida, la tierra helada despierta de su sueño. Los niños corren cubiertos de barro, reuniéndose de la nada y de todas partes, gritando de alegría en el pueblo de primavera. Nieve que se derrite, un brillo claro comenzando a fluir junto a la orilla del arroyo. L'auteur de ce haïku est Kobayashi Issa, l'un des plus grands poètes de haïku de l'époque d'Edo. Alors que d'autres poètes écrivaient sur la belle nature ou la vie des samouraïs, Issa exprimait directement ses propres petits tracas quotidiens et son amour pour les petites créatures. On pourrait dire qu'il était l'influenceur du monde du haïku à l'époque. Ce vers, Yuki Tokete Mura Ippai no Kodomo Kana, résume parfaitement la vision de la vie d'Issa. Le long et rude hiver se termine, enfin, et la neige fond complètement. Alors, comme s'ils n'attendaient que ça, les enfants de tout le village se précipitent soudainement dehors. En voyant cette scène, Issa a pensé « Oui, je vois, cette énergie, c'est le top. » La terre gelée s'éveille de son sommeil. Les enfants courent couverts de boue, se rassemblant de nulle part et de partout, poussant des cris de joie dans le village printanier. Melting snow, a glitter bright, beginning to flow by the stream's edge, announcing the end of the long winter. The village air is filled with light. The frozen earth awakens from its sleep. Children run out covered in mud, gathering from nowhere and everywhere, shouting with joy in the spring. Yuki Tokete Mura Ippai no Kodomo Kana. หิมะที่ละลายแสงระยิบระยับเริ่มไหลรินข้างลำธารประกาศถึงการสิ้นสุดของฤดูหนาวอันยาวนานอากาศในหมู่บ้านก็เปี่ยมด้วยชีวิตชีวาพื้นดินที่เคยแข็งตัวตื่นขึ้นจากการ
Neve derretida, um brilho cintilante, começando a fluir à beira do riacho, anunciando o fim do longo inverno. O ar da aldeia se enche de vida, a terra congelada acorda do seu sono. Crianças correm cobertas de lama, reunindo-se de lugar nenhum e de todos os lugares, gritando de alegria na aldeia primaveril. Haru no ashi oto to warai koe, Yuki doke